Ale, kipa umin. Achaina jong hitai. Amaho jong thanom tah a, ahina pang tah a, ahin simlhah na ding iti ho jong thipchan in ngaito hitin. Amaho jong lunglut tah in sim hitin. Hiche hung chalhah pan thei na diuvin, serial number 1, kouna nanei taute. Luke bung 2 chang 8 na pat chang 16 chan, athupi, kelngoi ching ho le vantil te. Chang 8, hiche gam a chun kelngoi ching phabep lou jao a ageh un, janin kelngoi hon ngah akilha lha uve. Chang 9, chuin Pakai a konin vantil khat akoma ahung dingin, Pakai loupinan akimvel u asalvah soh jenge. Amaho kicha behseh jeng un ahi. Chang 10, vantil chun ajah uva, kicha hih un. Ijeh inem itile tunin nangho din David, ijeh inem itile tunin nangho din hachangpa kipana thupha kahin pohpeh nahiuvin, mi jouse kipana hiding ahi. Chang 11, ijeh inem itile tunin nangho din David khopi a huhhingpa Pakai Messiah chu apeng tai. Chang 12, naphotchet nau chu naosen pona kijil a, gan ankong sunga lum nagamu diu ahi. Chang 13. Phatlot louvin vantil chutoh vanmi janel ten Pathen avahchoi un hiti hin. Chang 14. Chungnungpen a Pathen loupi hen. Leiset a lungdei mite chunga chamleng hen atiuve. Chang 15. Vantil chu vanlam jona kile kit phat in. Kelngoi ching ho khat le khat akihou un, kelngoi ching ho khat le khat akihou un. Bethlehem a cheu hitin, Pakai in eihetsoh hiche thilsoh hi gaveu hite, atiuvin ahi. Chang 16. Kin loi tah a cheu le Mary le Joseph toh naosen gan ankong sunga lum chu agamu uve. Luke bung 2 chang 8 na pat chang 16 chan. Kipa me, ka te. Thim lheh jingin, kipapi um lheh jingin. Abana dingin, serial number 2, na kou pai kit taute. Bung 2 chang 8 na pat chang 16 chan, athupi, kelngoi ching ho le vantil te. Chang 8, hiche gam a chun kelngoi ching phabep lou jao a ageh un, janin kelngoi hon ngah akilha tauve. Chang 9, chuin Pakai a kon vantil khat akoma ahung dingin, Pakai loupinan akimvel u asalvah soh jenge. Amaho kicha behseh jeng un ahi. Chang 10, vantil chun ajah uva, kicha hih un. Ajeh chu ven, nangho dia hachangpa kipana thupha kahin pohpeh nahiuvin, mi jouse kipana hiding ahi. Chang 11, ijeh inem itile tunin nangho din David khopi a huhhingpa Pakai Messiah chu apeng tai. Chang 12, naphotchet na diu chu naosen pona kijil a gan ankong sunga nagamu diu ahi, ati. Chang 13. Phatlot louvin, vanmi janel ten Pakai avahchoi un hiti hin. Chang 14, chungnungpen a Pathen loupi hen, leiset a alungdei mite chunga chamleng hen, atiuve. Chang 15, vantil te chu vanlam jona kile kit phat un, kelngoi ching ho chu khat le khat akihou un. Bethlehem a cheu hitin, Pakai in eihetsoh u hiche thilsoh hi gave tau hite, akitiuvin ahi. Chang 16, kin loi tah a cheu le Mary le Joseph toh naosen pon gan ankong a lum chu agamu uve. Luke bung 2 chang 8 na pat chang 16 chan. Kipa me. Athu hoi pi mong mong e. Iti bo hi ta. Abana dingin serial number 3. Kouna kahin nei pe kit in he. Luke bung 2 chang 8 na pat chang 16 chan. Athupi, kelngoi ching ho le vantil te. Chang 8. Hiche gam a chun kelngoi ching phabep lou jao a ageh un, janin kelngoi hon ngah akilha lha uve. Chang 9. Chuin Pakai a kon vantil khat akom uva ahung dingin, Pakai loupinan akimvel u asalvah soh jenge. amaho akicha behseh un ahi. Chang 10. Vantil chun ajah uva, Kicha hih un, ajeh chu ven, nangho dia hachangpa kipana thupha kahin pohpeh nahiuvin, mi jouse kipana hiding ahi. Chang 11. Ijeh inem itile tuni nangho din David khopia huhhingpa Pakai Messiah chu apeng tai. Chang 12. Naphat jeh nadiu chu naosen pon a kijil a gan enkong sunga lum nagamu diu ahi, ati. Chang 13. Phat lou louvin vantil chu toh vanmi janel ten Pathen avahchoi uvin hiti hin. Chang 14. Chungnungpena Pathen loupi hen, leiset chunga alungdei mite chunga chamleng hen, atiuve. Chang 15. Vantil te chu vanlam jona akile kit phat un kelngoi ching ho khat le khat akihou un, Bethlehem cheu hitin Pakaiyin eihetsah u hiche thilsoh hi gaveu hite, akitiuvin ahi. Chang 16. Kin loi tah a acheu le Mary le Joseph toh naosen gan enkonga lum chu agamu uve. Luke bung 2 chang 8 na pat chang 16 chan. Kipa me. Thim mong mong ina. Na tung pha ko ni pina ga ni ji. Discipline na hoi thei thei jeng in tu chan gei hin. Abana dingin serial number 4 na kou taute. Luke bung 2 chang 8 na pat chang 16 chan athupi. Kelngoi ching ho le vantil te. Chang 8. Hiche gam a chun kelngoi ching phabep lou jal a gih un, jan in kelngoi hon ngai kilha lha uve. Chang 9. Chuin Pakai a kona vantil khat nakam uva ahung ding in, Pakai loupina in kimvel u sel soh jing uve. Chang 10. Vantil chun ajah uva, Kicha hih un, ijeh inem itile, vantil chun ajah uva, Kicha hih un, ajeh chu ven, nangho dia hachangpa kipana thupha kahin pohpeh uve. Mi jouse kipah ding ahi. Chang 11. Ijeh inem itile tunin, ijeh inem itile tunin nangho din David khopia Huhhingpa Pakai Messiah chu apeng tai. Chang 12. Naphat jeh nadiu chu naosen pon a kijil a gan enkonga lum nagamu diu ahi. Chang 13. Photdot louvin vantil chutoh vanmi janel te Pakai hitin avahchoi un. Chang 14. Chungnungpena Pathen loupi hen, leiset a alungdei mite chunga chamleng hen. Chang 15. Vantil te van lama akile kit phat un, kelngoi ching ho khat le khat akihou un. Bethlehem a cheu hitin, Pakaiyin eihetsah u hiche thilsoh gaveu hite, akitiuve. Chang 16. Kin loi tah a acheu le Mary le Joseph toh naosen gan enkonga lum agamu uve. Kipa me. Kino tah a nasim ve le nahai diu ahi. Nomtah in idea aban ban a kihung jel a, jum jel a hung thei diu hon na. Nomtah in sim bou, nakino behseh diu. Abana dingin serial number 5 ana kou kit taute. Luke bung 2 chang 8 na pat chang 16 chan. Athupi, kelngoi ching ho le vantil te. Chang 8. Hiche gam a chun kelngoi ching phabep lou jal a agih un, jan in akelngoi hon nga kilha lha uve. Chang 9. Chuin Pakai a kon vantil khat akom uva ahung dingin, Pakai loupina in akimvel u asalvah soh jinge, amaho akicha behseh jeng un ahi. Chang 10. Vantil chun ajah uva, Kicha hih un, ajeh chu ven, nangho dia hachangpa kipana thupha kahin pohpeh nahiuvin, mi jouse kipana hiding ahi. Chang 11. Ijeh inem itile tunin nangho din David khopia Huhhingpa Pakai Messiah chu apeng tai, ati. Chang 12. Naphotchet nadiu chu naosen pon a kijil a, Gan anpang sunga lumna gamu diu ahi. Chang 13. Hotlou louvin vantil chutoh, vanmi janel ten Pathen avahchoiyin hiti hin. Chang 14. Chungnungpen a Pathen loupi hen, leiset a lungdei mite chunga chamleng hen, atiuvin ahi. Chang 15. Vantil te chu vanlam jona akile kit phat un, kelngoi ching ho khat le khat akihouvin, Bethlehem a cheu hitin, Pakaiyin eihetsah u hiche thilsoh hi gaveu hite, atiuvin ahi. Chang 16. Kin loi tah a cheu le, Mary le Joseph toh naosen gan anpang a lum agamuve. Luke bung 2 chang 8 na pat chang 16 chan. Kipa me. Thim mong mong e. Agel sangin athim ve. Tuchan gei hin thim thei thei jeng uvin, abana dingin serial number 6 ana kou taute. Luke bung 2 chang 8 na pat chang 16 chan. Athupi, kelngoi ching ho le vantil te. Chang 8. Hiche gam a chun kelngoi ching phabep lou jal a agih un, jan in kelngoi hon nga akilha uve. Chang 9. Chuin Pakai jachat vantil khat akom uva ahung dingin, Pakai loupinan akinvel uva asel uva asoh jinge. Amaho akicha behseh jeng un ahi. Chang 10. Vantil chun ajah uva, kicha hih un. Ajeh chu nangho dia hachangpa kipana pha kahin pohpeh nahiuvin, mi jouse kipana hiding ahi. Chang 11. Hiche le mitin le tunin nangho din David khopia huhhingpa Pakai Messiah chu ateng tai. Chang 12. Naphatchetna diu chu, naosen pona kijil a gan ankong sunga lum chu nagamu diu ahi, ati. Chang 13. Phatlot louvin vantil chule vanmi janel ten Pathen avahchoi jun hiti hin. Chang 14. Chungnungpen a Pathen loupi hen, leiset a alungdei mite chunga chamleng hen. Chang 15. Vantil te chu vanlam chona akile kit phat un kelngoi ching ho khat le khat akihou un. Bethlehem a che hitin, Pakaiyin eihetsah u hiche thilsoh hi gaveu hite, akitiuvin ahi. Chang 16. Kin loi tah a cheu le Mary le Joseph toh naosen gan ankong sunga lum chu agamu uve. Luke bung 2 chang 8 na pat chang 16 chan. Thim mong mong e, kipa me. Abana dingin, serial number 7, ana kou kit taute. Luke bung 2 chang 8 na pat chang 16 chan. Athupi, kelngoi ching ho le vantil te. Chang 8. Hiche gam a chun kelngoi ching phabep lou jal a agih un, jan in kelngoi hon nga akilha uve. Chang 9. Chuin Pakai jachat vantil khat akom uva ahung dingin, Pakai loupinan akinvel uva asel uva asoh jinge. Amaho akicha behseh jeng un ahi. Chang 10. Vantil chun ajah uva, kicha hih un. Ajeh chu nangho dia hachangpa kipana thupha kahin pohpeh nahiuvin, mi jouse kipana hiding ahi. Chang 12. Chang 11. Ajeh inem itile, tunin nangho din David khopia huhhingpa Pakai Messiah chu ateng tai. Chang 12. Naphatchetna diu chu, naosen pona kijil a gan ankong sunga lum nagamu diu ahi, ati. Chang 13. Phatlot louvin vantil chutoh vanmi janel ten Pakai vahchoi un, Pathen vahchoi un tin asei uve. Chang 14. Chungnungpen a Pathen loupi hen, leiset a alungdei mite chunga chamleng hen, ati uve. Chang 15. Vantil te chu vanlam jona akile kit phat un, kelngoi ching ho khat le khat akihou un, Bethlehem a cheu hitin, Pakaiyin eihetsah u hiche thilsoh hi gaveu hite, akitiuvin ahi. Chang 16. Kin loi tah a Chunglei tah a che u le Mary le Joseph toh naosen gan kong sunga lou chu aga mu u. Luke bung 2 chang 8 a pat chang 16 chan. Kipa me, kipa me. Anu nunga hung ya ye ta. Tuchan gei hin themthei le jeng uvin. Naote ho, chate ho chunga kipa thu i phung uvin. Bible chang sim hi sao ahi. Chang a kitah chan a hung kum ahi teng le abana hi het ha ahin. Thu hoi thei jin. Tuchan gei in a point hoi thei le jeng in. Abana dingin serial number 8 ana kou kit taute. Luke bung 2 chang 8 a pat chang 16 chan. Athupi: Kelngoi ching ho le vantil te. Chang 8. Hiche gam a chun kelngoi ching phabep lou jauva ageh un, jan in kelngoi hon nga akilha lha uve. Chang 9. Chuin Pakai a kon vantil khat akom uva ahung dingin, Pakai loupina akinvel u asalvah soh jenge. Amaho akicha behseh jeng un ahi. Chang 10. Vantil chun ajah uva, Kicha hih un, ajeh chu ven, nangho dia hachangpa kipana thupha kahin pohpeh nahiuvin, mi jouse kipana hiding ahi. Chang 11. Ijeh inem itile tunin nangho din David khopia Huhhingpa Pakai Messiah chu apeng tai. Chang 12. Naphotchetna diu chu, naosen pona kijel a gan um kong sunga lum nave mu diu ahi, ati. Chang 13. Phatlot louvin vantil chutoh vanmi jingel ten Pathen avahchoi un ahi tin. Chang 14. Chungnungpen a Pathen loupi hen, leiset a alungdei mite chunga chamdei hen, atiuve. Chang 15. Vantil te chu van lam jona akile kit phat in kelngoi ching ho khat le khat akihouvin, Bethlehem a chun hitin Pakai in eihetsah u hiche thilsoh hi gave u hite, akitiuvin ahi. Chang 16. Kimgaitah a chule Mary le Joseph toh naosen gan um konga lum chu aga mu uve. Luke bung 2 chang 8 a pat chang 16 chan. Kipa me. Kimo mo ve. Discipline nei tah u chu na meu le hung hoi jep jing in. Tuin, abana dingin serial number 9 ana kou kit taute. Luke bung 2 chang 8 a pat chang 16 chan. Athupi: Kelngoi ching ho le vantil te. Chang 8. Hiche gam a chun kelngoi ching phabep lou jauva ageh un, jan in kelngoi hon nga akilha lha uve. Chang 9. Chuin Pakai a kon vantil khat akom uva ahung dingin, Pathen loupina in akinvel uva asalvah soh jenge. Amaho akicha behseh jeng un ahi. Chang 10. Vantil chun ajah uva, Kicha hih un, ajeh chu ven, nangho dia hachangpa kipana thupha kahin pohpeh nahiuvin, mi jouse kipana hiding ahi. Chang 11. Ijeh inem itile tunin nangho din David khopia Huhhingpa Pakai Messiah chu, Pakai Messiah chu apeng tai. Chang 12. Naphotchetna diu chu, naosen pona kijel a gan um konga lum nave mu diu ahi, ati. Chang 13. Phatlot louvin vantil chutoh vanmi jingel ten Pathen avahchoi un ahi tin. Chang 14. Chungnungpen a Pathen loupi hen, alungdei mite chunga chamdei hen, atiuve. Chang 15. Chang 15. Vantil te chu van lam jona akile kit phat un, kelngoi ching ho khat le khat akihouvin, Bethlehem a che u hitin, Pakai in eihetsah u hiche thilsoh hi gave u hite, akitiuve. Chang 16. Kimgaitah a chule Mary le Joseph toh naosen gan um konga lum chu aga mu uve. Luke bung 2 chang 8 a pat chang 16 chan. Kipa me, kipa me. Bible chang tuchan gei hin hoitah le hiche sese hin simpeh ho, nungah gol ho chunga kipa thu isei kit uvin, abana dingin serial number 10 ana kou pei kit taute. Luke bung 2 chang 8 na pat chang 16 chan. Athupi, Kelngoi ching ho le vantil te. Chang 8. Hiche gam a hin kelngoi ching phabep lou. Hiche gam a chun kelngoi ching phabep lou jal uva agih un, jan in kelngoi hon ngah akilha lha uve. Chang 9. Chuin Pakai a kon vantil khat akom uva ahung dingin, Pakai loupinan akimvel u asalvah asoh jing e. Amaho kicha behseh jeng un ahi. Chang 10. Vantil chun ajah uva, kicha hih un, ajeh chu ven, nangho dia hachangpa kipana thupha kahin pohpeh nahiuvin, mi jouse kipana hiding ahi. Chang 11. Ijeh inem itile tunin nangho din David khopia Huhhingpa Pakai Messiah chu apeng tai. Chang 12. Naphotchet nadiu chu naosen kona kijil a gan an kong sunga lum chu nalum u diu ahi. Chang 13. Phutlot louvin vantil chutoh vanmi jenal ten Pathen avahchoi un hiti hin. Chang 14. Chungnungpen a Pathen loupi hen, leiset a alungdei mite chunga chamleng hen. Chang 15. Vantil te chu van lam jona akile kit phat un, kelngoi ching ho khat le khat akihou uvin. Bethlehem a chil hitin Pakai chun eihesah u hiche thilsoh hi gave u hite, akiti uve. Chang 16. Thinglhai tah a acheu le Mary le Joseph toh naosen gan an konga lum chu agamu uve. Luke bung 2 chang 8 na pat chang 16 chan. Kipa me, thim thei mong mong ve. Abanin serial number 11 ana kou peh kit taute. Luke bung 2 chang 8 na pat chang 16 chan. Athupi, Kelngoi ching ho le vantil te. Chang 8. Hiche gam a chun kelngoi ching phabep lou jal uva agih un, jan in kelngoi hon ngah akilha lha uve. Chang 9. Chuin Pakai a kon vantil khat akom uva ahung dingin, Pakai loupinan akimvel u asalvah asoh jing e. Amaho kicha behseh jeng un ahi. Chang 10. Vantil chun ajah uva, kicha hih un. Vantil chun ajah uva, kicha hih un. Ajeh chu ven, nangho dia hachangpa kipana thupha kahin pohpeh nahiuvin, mi jouse kipana hiding ahi. Chang 11. Ijeh inem itile tunin nangho din David khopia Huhhingpa Pakai Messiah chu apeng tai. Chang 12. Naphotchet nadiu chu, naosen pona kijil a gan an kong sunga lum chu nagamu diu ahi, ati. Chang 13. Phutlot louvin vantil chutoh vanmi jenal ten Pathen avahchoi un hiti hin. Chang 14. Chungnungpen a Pathen loupi hen, leiset a lungdei mite chunga chamleng hen, ati uve. Chang 15. Vantil te chu van lam jona akile kit phat un kelngoi ching ho khat le khat akive uvin, akihou uvin. Bethlehem a chil hitin, Bethlehem a chil hitin, Pakai in eihesah u hiche thilsoh ho chu gave u hite, akiti uve. Chang 16. Kin loi tah in ache uvin, kin loi tah a ache u le Mary le Joseph toh naosen gan an konga lum chu agamu uve. Luke bung 2 chang 8 na pat chang 16 chan. Amen. Pao man dan akitoh lou a thuchang hi adoi tah jong le in man poi teng le chu mile hung liang khat amen na. Hiche hi kihoimo ding ahipon, eima pao chang ikai pan apu ahi. Kipa min tuchan gei them thei lheh jeng uvin. Abana dingin serial number 12 na kou peh kit taute. Luke bung 2 chang 8 na pat 16 chan. Athupi, Kelngoi ching ho le vantil te. Chang 8. Hiche gam a chun kelngoi ching phabep lou jal uva agih un, jan in kelngoi hon ngah akilha lha uve. Chang 9. Chuin Pakai a kon vantil khat akom uva ahung dingin, Pakai loupinan akimvel u asalvah asoh jing e. Amaho kicha behseh jeng un ahi. Chang 10. Vantil chun ajah uva, kicha hih un, ajeh chu ven, Nangho dia hachangpa kipana thupha kahin pohpeh nahiuvin, mi jouse kipana hiding ahi. Chang 11. Ijeh inem itile tunin nangho din David khopia huhhingpa Pakai Messiah chu apeng tai. Chang 12. Naphotchetna diu chu, naosen pona kijila gan ankong sunga lum nagamu diu ahi. Chang 13. Phatlot louvin vantil chutoh vanmi janel ten Pathen avahchoi un hiti hin. Chang 14. Chungnungpen a Pathen loupi hen, leiset a lungdei mite chunga chamleng hen, atiuve. Chang 15. Vantilte chu vanlam jona akile kit phat un, kelngoi ching ho khat le khat akihouvun. Bethlehem a cheu hitin, Pakaiyin eihetsah u hiche thilsoh hi gaveu hite, akitiuvin ahi. Chang 16. Kin loitah a acheu le Mary le Joseph toh naosen gan ankonga lum chu agamuve. Luke bung 2 chang 8 na pat 16 chan. Kipa e, ti mo mo e. Asim nailou ho sangin ama asang e. Kipa umin, abana dingin serial number 13 ana kou pei kit taute. Luke bung 2 chang 8 na pat 16 chan, athupi, kelngoi ching ho le vantil te. Chang 8. Hiche gam a chun kelngoi ching phabep lou jal uva agih un, jan in kelngoi hon ngah kilha lheh uve. Chang 9. Chuin Pakai a kon vantil khat akou uva hung dingin, Pakai loupina in akimvel masa uva asol jenge, amaho akicha behseh jeng un ahi. Chang 10. Vantil chun ajah uva, kicha hih un, ajeh chu ven, nangho dia hachangpa kipana thupha kahin pohpeh nahiuvin, mi jouse kipana hiding ahi. Chang 11. Ijeh inem itile, Pakai Messiah chu apeng tai. Chang 12. Naphotchetna diu chu naosen pona kijila gan ankong sunga lum nagamu diu ahi, ati. Chang 13. Phatlot louvin vantil chutoh vanmi janel ten Pakai avahchoi un, hiti hin. Chang 14. Chungnungpen a Pathen loupi hen, leiset a lungdei mite chunga chamleng hen, atiuve. Chang 15. Vantil te chu vanlam jona akile kit phat un kelngoi ching ho khat le khat akihouvun. Bethlehem a cheu hitin, Pakaiyin eihetsah u hiche thilsoh hi gaveu hite, akitiuve ahi. Chang 16. Kin loitah a acheu le Mary le Joseph toh naosen gan ankonga lum agamu uve. Luke bung 2 chang 8 na pat 16 chan. Thim mo mo e. Ngainom um e. Alhoh hoi thei lheh jeng in. Kipa um lheh jeng in, tuchan gei hin koimacha akisuhmo um naipon. Abana dingin last second, serial number 14 ana kou kit taute. Luke bung 2 chang 8 na pat 16 chan, athupi, kelngoi ching ho le vantil te. Chang 8. Hiche gam a chun kelngoi ching phabep lou jal uva agih un, jan in kelngoi hon ngah kilha lheh uve. Chang 9. Chuin Pakai a kon vantil khat akom uva ahung dingin, Pakai loupina in akimvel masa uva asol jenge, amaho akicha behseh jeng un ahi. Chang 10. Vantil chun ajah uva, kicha hih un, ajeh chu ven, tunin nangho dia tu hachangpa kipana thupha kahin pohpeh nahi, mi jouse kipana hiding ahi. Chang 11. Ijeh inem itile tunin nangho din David khopia huhhingpa Pakai Messiah chu apeng tai. Chang 12. Naphotchetna diu chu naosen pona kijil a gan ankong sunga lum nagamu diu ahi, ati. Chang 13. Phatlot louvin vantil chutoh vanmi janel ten Pathen avahchoi un hiti hin. Chang 14. Chungnungpen a Pathen loupi hen, leiset a lungdei mite chunga chamleng hen, atiuve. Chang 15. Vantil te chu vanlam jona akile kit phat un, kelngoi ching ho khat le khat akihouvun, Bethlehem a cheu hitin, Pakaiyin eihetsah u hiche thilsoh hi gaveu hite, akitiuvin ahi. Chang 16. Kin loitah a acheu le Mary le Joseph toh naosen gan ankonga lum chu agamu uve. Luke bung 2 chang 8 na pat 16 chan. Kipa ume. Thim cheh kit in. Thim cheh kit in. Aban. Thim thei lheh jeng uvin tuchan gei hin. Abul a pat na achaina hung hi dei tan tua hi. Achaina dingin serial number 15 ana kou taute. Luke bung 2 chang 8 na pat 16 chan, athupi, Kelngoi ching ho le vantil te. Chang 8. Hiche gam a chun kelngoi ching phabep lou jaova agih un, kelngoi hon nga akilha lele uve. Akilha. Chang 9. Chun Pakai a kon vantil khat akom uva ahung ding in, Pakai loupina akimvel uva salvah asoh jing e, amaho akicha behseh jing un ahi. Chang 10. Vantil chun ajah uva, Kicha hih un, ajeh chu ven, nangho dinga changpa kipana thupha kahin pohpeh nahiuvin, mi jouse kipana hiding ahi. Chang 11. Ijeh inem itile tunin nangho din David khopia Huhhingpa Pakai Messiah chu apeng tai. Chang 12. Naphotchetna diu chu naosen pona kijil a, gan an kong sunga lum nagamu diu ahi. Chang 13. Photlot louvin vantil te chutoh vanmi jangel ten Pakai avahchoi un hiti hin. Chang 14. Chungnungpen a Pathen vahchoi un. Chungnungpen a Pathen vahchoi un, leiset a alungdei mite chunga chamleng hen. Chang 14. Chang 15. Vantil te chu van lama akile kit phat un, kelngoi ching ho khat le khat akihou un. Bethlehem a cheu hitin, Pakai in ahetsah u thilsoh hi gave tauhite, akitiuvin ahi. Chang 16. Kin loi tah a gache le Mary le Joseph chutoh, Mary le Joseph toh naosen gan an kong sunga lum gamu uve. Luke bung 2 chang 8 na pat 16 chan. Themthei mong mong ve. Bible chang hi asao asao ve. Hiche kitup kei cha lungchun a ahin sim lhau hi kipapi um tah le kithangahpi um tah ahiuvin. Maban teng le Pathen in phatthei boh uvin tin, lungthim thohhoina pe tahen ti chu, amaho chunga kipana jal uva Pathen in phatthei boh nau ahin. Tua amaho jong kipah tah in mithai kilah uvin tin, akichai chai le atouna mun uva kijot thei ahitai.